dog juice, yuh know. Hello, yuh can. Hi guys, welcome back to my channel. It's your girl D and I am here with TT. Yeah. Yeah. Tell mi name now. And Tony. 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 So this a Tony, this a TT. Yeah. Look at mi, a drink mi water from now. Unu know weh dem have mi a do, people? We a do Tuff Crackers challenge. See dem yah? Ting official, see, eh? And yuh done know seh yuh see it. Mi nuh know how she a go manage. Mi nuh know how she a go manage it, dat one, yeah. Yo, people, so. Mi a have headache and mi nuh start yet. No, sir. Anyways, guys, remember to like, share, and comment. Yeah. Tag people, tell people if yuh find di video funny, screenshot di part, record di part weh yuh find funny, share it, True. and get people to watch it. Yuh see it? So right now we a go jump straight in at what di rules. No drinking unless yuh eat 20 crackers. Almighty Jesus Christ. So yuh haffi eat 20 crackers before yuh can drink. No. Yes. Unbelievable. A 20 crackers inna. No. So mi haffi eat one whole pack of crackers. A nuh 20 inna bag. Yes, man. A 20 inna bag. Well, we haffi eat half di crackers before we drink then. 'Cause yuh see, if yuh drink and eat, bag juice a done first, or juice, or water. No, we nah drink. So, alright, unu tell mi when di competition start. Everybody can pull dem back. 'Cause mi a, no, mi a drink some water first. Alright. Hold on, lady. Mi nuh able. So, after three, after three, one, two, three. People, if mi nuh wear shoe, mi a brace here. So, unu expect mi bring down now. No, I'm crying. A we a go to go win. Try it again. Yeah, braces. Now, Papa, my bracket dem. Mi mouth cyaan handle this. Yuh cyaan drink water, man. Drink the water. This is a hard road to travel, people. Mi can put dem inna mouth and tek dem out back, mi too. I'm hungry. I don't want to eat them. No, but that So mi can put dem out and mek it wet up and tek out back. I don't mek this one crackers look bad. A three mi eat already, no? Yuh want throw dem inna mouth and go down. Listen, yuh eat three already? Bombard! Yuh have got, but why mi eating and people never done? And mi jaw, mi man. Wait. Mi haffi win Anthony, mi nuh ask price. What? I want go inna your little belly. I inna your throat. Wait there, brother. I bet some more in there now. This not gonna work. How much yuh got? Four. Well, I would in the bag still, so. This one boss. This one can't go no more, watch. Mi a go win, mi just tek my little time and eat, so. 'Cause mi bad for crackers. I mean, dem crackers, man. Watch mi a go tek that. Mi a go win, yuh know what? Yuh can't crush up the crackers, yuh haffi eat it whole up. And so yuh thief. Yuh too thief, man. Mi a tell no lie. A long time slavery done, this nuh fi yuh own. Yuh know mi a go dead, but a nuh crackers will kill mi. Mi try till all mi eye dem a hurt mi. My God. Cracker gwaan tough ting fi mi and tough so. Look like yuh gi mi tough bag. Oh my God. I see yuh get di easy one. So I feel one have likkle flavor too. Dem nuh easy, I see dem tough crackers. No man, crackers dem tougher, man. When yuh place a bag of, what is it, expire? I want a cracker same way. Weh expire date deh? No look on it. It look like unu gi mi one weh just mek, man. Shove yuh fuck. See it yah? June 15. June 4. It expire, man. A lie. June 15, eh? June 4. June 15, 2021. That's why fi yuh it so good. A 2020 fi expire. Mine done it. Rasta 2022, liar, 2021. No, a June, a 20, a lie. No, because dem nuh can put on something next year. A 6 million, a 6. Mi gone 8. Yeah, man. Unu seh I have to eat 20, sir. Mi can't eat, mi have. How much out of 8 mek 20? We have 4 more to go. I don't know what happened, man. Mi just a cut and get you, yuh can't stay. No, no, how yuh talk again? No, mi a go take care of mi, yuh know. Mi a go take you. Come and feel like I put dem in your pants and your shirt. No, you can't. You can't, alright, you can't, you know. No, I got a one time tell mi seh when mi crackers dem, yuh know. Dem a I crackers dem. Him a eat dem, ah. No nyam none. Look, Anthony. Him a hide dem too. Yuh must throw dem over deh. Mi nuh believe seh yuh nyam dem a crackers yah so. Yuh might get sick from tough crackers. Mi nah seh, mi eat one bag a crackers for over 1 week. I can't one time. Mi haffi have likkle water. How much mi gone? And mi brain a freeze. A lie. Mi done 10. Anthony boss. What that? I feel my breath outside. A cool, eh. Take back the big thing, okay. But nobody give mi none a food, mi can't manage. Mi alright. Oh, mi see weh crackers dem deh, mi see weh yuh a do, people look weh yuh. Almighty God! Poor woman hide di cracker. Yuh a thief, mi nuh like yuh carry on. Yuh think mi nah watch yuh? I wonder if yuh a do di same thing. Well, alright then, since as unu a thief, mi a thief too. Mi a thief too, mi nuh business. Mi soon eat it when mi done. When mi done, mi eat it. Right, I'm a job on him tired. When mi done, mi eat dem deh too deh. Oh, and I seh mi soon done, come on. But eat 20 crackers already, so mi a go drink liquor at my back door. No, I need the most. Six, seven. I know yuh nuh eat none. Yuh hide dem. Yuh hide poor crackers. Go and full a crackers. Thief. My hair goes so. I dem one night full. If I laugh at them, yeah. Ooh, ooh, Anthony, look deh. See there? Mi have 11 crackers left. How much? 11. Yuh count di one dem inna yuh hand? No count dem inna bag count. 11. And four inna yuh hand, yuh know. So yuh angry now, money? Yuh big thief, can't bother that carry on at all. Mi laugh fi mi. I don't know, thief. No, no, I know. Mi nuh thief no crackers, dat fi mi, no, sir. Yuh think mi nah watch how yuh put di hand dem? Yeah. How yuh go find di phone? Dem dead? Hey, these put them. Look at you. Hello, come. Yeah, man, I get your teeth in. What's wrong with you? Mi a watch yuh, man. Mi see him. Oh, God, yuh know good. That biscuit and the ham. Yuh a thief too? Mm-hmm. Mi a come, come. Mi alone nah thief. Come, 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 come. No, come. Mi a see yuh, mi a see yuh. Straight with a mi seh a joke. Mm-hmm. And mi a put on yuh cracker before done. Team Tonic, come deh. I'm not Oh, jeez. Oh, no, come deh. Come deh. Mm-mm. Come. Can't bother with that, yuh carry on. Yuh better eat. Put mi sugar, mi just put it on mi arm, yuh know, 'cause it must taste better. No, it can. Mek it go and sweat and soft. Yeah, mi make it soft, yuh know. See that, man? Yeah, man, dem arm crackers, people. What about that bad arm crackers? Mm-hmm. I am crackers. Arm crackers. Yeah, the Donkey Kong challenge next. That not gonna work. That will never happen. Well, mi a go do it if that happen. No, no, mi face honestly a hurt mi now. Mi jawbone dem tired. Mi like crackers, but not so. Mm-mm. It's special. Thank God mi arm a hot mi. Mek mi put the bandage. Dem nuh too deh can nyam. Mi go put two under fi mi arm then. That nah go work. Two under, alright, everybody can put two under their arm. But mi nuh want do that, yuh go eat dem today. No, mi, we a talk. Mi nah eat no roll and crackers, brother. Alright, mi honestly have to go drink now. Mi drop out. Mm-hmm. Come, mi soon done. But mi thirsty. A four mi have left. Mm-mm. I want to know your eye. I got that one. Outside it. No, yuh have to take up the camera fi that one, yah, hold on. Wait, wait, show dem, show dem. Hold on, hold on. Mm-hmm. This serious now. Mi nuh hide none. Mm-hmm. This a big court of justice and everywhere. Mm-hmm. Sorry, ma'am, sorry. Almighty God. Jesus Christ! How much crackers under there? Oh, God have mercy. It's terrible. It's too bad. Anthony, how yuh see it? Eh? For mi, I look at one, how him bad got down so far. Ah, that's why when Mama seh nyam four, mi a seh four, man. Mi nah lie, no, mi done try. Mi did try, but mi done try, man. Mi nuh done it. Yeah, bro. Anybody win, win. Mi nuh fail, but mi a able. Oh. Yeah, it's a fun. Mi turn judge now, I go watch yuh. And mi a watch yuh through the phone, yuh know. Watch yuh. Mm-hmm. Mi a watch yuh, sir. Anthony, a yuh win, man. Mighty God, mi know seh a yuh win. Oh, yeah, look. Man, yuh see dem, mi nah give. Yuh nuh thief people, a true. Yuh sure seh yuh nuh thief none, Anthony? Not one. How much yuh left? A two mi have left. I don't even know, but mi have some left in my bag. A two mi have left. Dem seh crackers buss gas, a true, yuh know. A so mi hear. Mek mi belch a while. Bag juice buss gas still. And coulda buss mi gas. Bag juice? Mm-hmm. Yuh buss gas. Shit, something just come up inna mi head and gone again. Oh, mi memba, mi memba. I wanna get pineapple, mi a drink mi water. Dem seh if yuh drink yuh water, yuh drop out. Yuh drop out, yeah, man. Watch ya. Oh. Slackness. But mi a thief. Thief a still nuh win. Mi nuh like mi carry on. Mi a drink likkle water. Mi nuh able. Right. Put it back inna di bag. Yuh come second, at least yuh try. No, wait, how much yuh have? Mek mi see if yuh have more than mi. 'Cause if yuh have more than mi, mi a come second, yuh know. How much that? Nine. Six, seven, no. Six, seven, eight, and nine that. Mi have, mi have, oh. Mi have. Oh, no, mi have more. Mi have six left. Mi nuh feel like yuh win, mi a, uh-oh. Yuh forgot seh mi have dem ready deh so. Let mi think, mi come second, yuh know. Yuh know that? Mi think mi come second. Lord God. Anthony, yuh win. Mi a gwaan do, mi a gwaan wid miself. So wait, but like crackers dem deh? Mi a gwaan wid miself over here so. Yuh better tap it, yeah? Yuh better tap it. Yuh know, a likkle water. Yuh really a go siddung and nyam di whole bag a something? Watch mi. Almighty God, yuh terrible, bredda. Yuh terrible bad. Mek mi wait pon him. Anthony a siddung and nyam di whole bag a crackers. Yuh know, people still talk to mi. Yeah, yeah, like I said, yuh can't do like dem now, yuh know. Yuh come second, 'cause Anthony a come first. No problem. Guys. Bumboclaat! Big gyal, yuh a push yuhself so. Fire leak. Where? Yuh can't bother just carry on, not too stiff. Anthony, how much yuh left? So what? Two, one, five. Again, yuh just reach five likkle while. A six mi, let mi just eat one. Oh. Mi sister, mi nah keep mi a, alright. Crackers a build foundation inna mi mouth. House dem a rent out, apartment. Oh God. Yuh still a eat? What? But I go seh yuh great. Next time wi do use sitten weh easier fi eat. Like pepper. Pepper. Hot pepper. So wi can drink likkle juice now? Yeah, 'cause yuh win. Mi can't too use pepper, bredda. Mi bawl. Mi siddung and piss up all miself. Yuh win, Anthony. So, mi win. So, mi nuh haffi go no further. So, this is the closing of our video. No, how much of I dare you. Wi a go challenge unu. Anybody weh can eat off one pack a crackers. I have five left. Without drinking the water. In less than 20 minutes, yeah. In less than 20 minutes, get $3,000 inna di next video reveal. True, true. So, wi a challenge unu. Mek sure seh, and if unu nuh watch di video to di end, unu cyaan know seh wi a challenge unu. But remember, anyhow unu get it, 3 grand to di first person weh enter fi dem video. Or to di person weh do it di best. One pack a crackers, 20 minutes, $3,000. Simple, simple, simple. Next video, wi a go reveal di winner. Simple, simple thing. Happy bout simple, 'cause yuh couldn't even do it. See, dat a true, I just, mi nuh want it look too bad, seh mi crave, yuh know, so mi just a give dem a likkle, mi a run 20 left, yuh know? How much mi a left? Yuh have 15 left, B. A five each. Yuh did count dem. So guys, let's make sure so yuh check out wi channel, TT and Tony. Like, subscribe, comment, and share dat video. And make sure yuh tell a friend fi tell a friend. Yuh see, pray. Right now, my nigga. Right. Now. All right. Guys, man, I wish I can see it there. A mi win, a mi haffi win then. Yes. Yuh know seh yuh a thief though, bwoy. Yuh know fi thief, yuh know. Yuh know fi thief, yuh know. Oh, yeah, wait. But mi a watch di camera, mi nuh see yuh put dem inna yuh clothes, yuh know. But Jesus Christ. Anthony, how yuh get down in deh? Mi nuh like yuh carry on.